E khublei janmiet ya phi, sa chisien waroh sñiawbha subscribe bad press ha utu bell icon khnang wa yow yoh chooh chooh phi ya ki khubor kiwa thymme. Tæ ne ka janmiet ki khubor man ki kamni, wa ka dorbar niamtre yong ki khon ka Seiñ Raij Jowai ne ka sngi da e nguh e dem ki cha u Tre Kirot Kynrad Nongbooh Nongthaw, yow ker yow da, yow kit yow bah, bad leh yow pyllait u ya i bad ya ka ri waroh kawi na ka kjut khlam COVID-19. Kat wa da joor kani ka kjut khlam ha ka Jaintia Hills District yong i leh, da kit khia bad leh da pyndep u Daloi wa em burom Ma Pura Kynjing u khlieh ka niam ryngkat wa ka jingyaemlang yong ki lyngdoh wa ki waheh wasan. Tæ ne ka step dang step da sdang ki u e nguh e dem ha yung lyngdoh yung wa kyntang yong ka raij, kam ka riti ka dustur yong u longchwa manchwa. Yow lait i na ka khlam ka dait, ka ksuid ka khrei, ka kjut ka sam, bad yow yoh i dei chait dei khiah, yow phooh yow pheiñ i chi hajar khyndai. Tæ da e nguh e dem u Daloi, bad leh da kyrpad kyrpon u na u Tre Kirot Nongbooh Nongthaw ya ki le chnong le raij, ki ryngkaw ki saman, yow da yow ker, bad leh yow khang yow kah ya ka chnong ka thaw, bad ya ka jylla, bad leh ya ka ri, bad leh ya ka jaitbru yong i waroh kawi. Chi hajar nguh. Phi se, wa u ñiam wa u sasi, wa u lana wa u lahon. Phi se u pynbiang wa u pynbiang. Katæ kynna, chwa u tuid chwa u chor. Pan i Mba Rynthiang na ktien haradang yong Nongsuid Longchor. Wa man bichar ka da rong phi ki blai phi ki syiem. Wa u yoh ki dak u yoh ki chin. Ya yow phi pynyoh yow phi pynkhraw. Wa man wa hon wa man wa suk. I yong wa ngooh i yong wa dem. Wa man wa bha wa man wa miat. Wa ym em duna ym em chiteng. Kattæ kynta kynkheiñ ya ka nia jutang. Hajrong pha ber ma ber chi. E Mba Rynthiang na ktien haradang yong Nongsuid yong Longchor. Chi. Chi hajar nguh Kynrad, kam yoh bichar Kynrad phi ma phi yow khun suk Kynrad. Yow phi pynyoh phi pynkhraw, chen ya Kynrad, hei burom phi ya i. Hei mon yong phi wow pynyoh pynkhraw, ya jingim yong i. Chi.